one. 皆さんおはようございます。大牟田市動物園企画広報担当の富澤です。本日は素敵なゲストの方をご紹介いたします。バーバラさんです。Good morning, Barbara. Or actually, it's good evening for you. It is, but good evening or good morning, both work. So sorry, I forgot to ask you this, but can I ask you how to pronounce your family name? Oh, it's Heidenreich, like ride a bike. はい、今、バーバラさんの私、姓をですね、どうお読みすればいいですかっていうふうに、申し上げましたところ、バーバラ・ハイデンライクさんということで、実は世界中のいろいろな動物園や水族館で動物のトレーニングのコンサルタントをされている方です。そしてね、もう今日は朝早くからもう30人以上の方ご覧いただいているみたいで、本当にありがとうございます。さあ、それではですね、これからバーバラさんのプレゼンテーションをご覧いただきますので、皆さんプレゼンテーションの間に、下とかですね、横に何かチャットウィンドウがあると思いますので、そこにご質問とかコメントを書いていっていただければと思います。よろしくお願いします。Okay, Barbara, would you please share your screen? Yes. Oh. I know I have to go back. Here we go. But we don't have the text. Okay, now we have. Yeah. Good? Yep. Okay. All right. Am I good to begin? Yes, please. Okay. All right. Well, thank you everybody for joining us tonight. I'm very excited to be here. And tonight, or this morning, I should say. And the presentation today is really about practical application. And we're going to talk about how to train a new behavior from start to finish. 皆さんおはようございます。もう私から言えばこんばんはかもしれません。本日はご参加いただきまして本当にありがとうございます。このような機会を持たせていただけることをとても嬉しく思います。本日のプレゼンテーションのお話なんですが、実践的なお話をしてまいりますので、ただ基礎的なものですので皆さんどうぞ最後までお楽しみください。Okay. And what I'm going to go through first is just an overview of the steps that we're going to discuss. So we'll talk about these briefly, but then we're going to go into those in more detail. さあ、それでは最初にですね、そのトレーニングを始めていくその段階を、ちょっと簡単に、それぞれの段階を理想的にご案内いたします。そしてその後にですね、それぞれの段階について詳しくお話をしてまいります。All right, so here are the steps. First, we need to pick a behavior that we're going to train, and then we're going to identify some kind of outcome that the animal may want. Can you go one by one? Yeah, we can. Sorry. So I will translate one and two. Okay? Okay. はい。まず一つ目ですけれども、どのような行動をトレーニングするのかということを決めていきます。そしてその次に、じゃあそのトレーニングをするためにはどのようなものを使ったらいいのかなというものを決めていきます。We then need to decide what procedure we're going to use. Are we going to shape using tiny steps, or are we going to capture the behavior all at once? そしてその次にどのような方法を用いるのかということですね。シェーピングというのはそれぞれの一つの段階を経てやっていくもの。そしてキャプチャリングというのは、総合的な行動を、そのまま取り入れていくというものです。And then we're going to decide if we need to use a signal called a bridging stimulus, and we'll talk about this more a little bit later. そして次にですね、ブリッジと呼ばれる合図を使うか使わないか、これを決めていきます。ブリッジについては後で詳しくご説明します。
And sometimes we need to introduce items that the animal might find a little bit scarier or uncomfortable. Sometimes these are things like syringes, or maybe the target, like you see in this photo, might be scary. So we need to have a method to introduce these things. そしてトレーニングによってはですね、動物が不快に思うものや、怖いなというふうに思うものもあります。それを使うかどうか、また、この怖いものとか不快なものがどういうものかというと、注射器とか、それからこのお写真でこの男性の方が持っていますね、ターゲットというふうに言われる棒ですけれども、こういったものを怖がる動物もいますので、そういったものを使っていくことがあるのかどうかということも考えていきます。And it can be helpful to write out the steps we're going to use or how we're going to set up the environment so that we can train the behavior. そして、この行動のトレーニングをどのように進めていくか、そしてどのような環境を用意していくのかということを書き出していきます。And then we have to figure out a way to teach the animal to do the very first step of the behavior because they don't automatically present behavior for us. そしてですね、このトレーニングを始めるときに本当の最初の一歩、それをどうやって始めていくのかということを考えていきます。なぜならば、その求めている行動を動物が自動的に最初からやってくれるわけではないからです。And then we're going to go through the process of teaching the animal to do the behavior. そして、その行動に向けてですね、目標とする行動に向けて、トレーニングを積んでいきます。And then, believe it or not, the last thing we do is put the behavior on cue, which means we're going to attach some kind of signal that the animal is going to learn means do the behavior. そしてですね、皆さん、ここに来て、やっとこの合図というものが出てくるわけですね。これがちょっと信じられるか信じられないかはちょっと別ですけれども、最終的にこの何らかのシグナルを使ってですね、その行動にそのシグナルをつけていく。つまり最終的にはそのシグナルをすると動物の行動が行われるということになります。So we're going to talk about all of these in a little bit more detail now. So the first thing we are going to talk about is identifying the desired outcomes that the animal will have for doing these behaviors. それではですね、より詳細をお話ししていきたいと思います。まず最初にお話しするのは、求める結果、それをどうやって出していくのかということです。So usually desired outcomes are things that the animal may seek to acquire or engage in. And so we usually call these things appetitives, but sometimes the things that the animal may want may also be things like distance. And we'll talk about these in a little bit more detail here. この求める結果が何なのかということなんですけれども、例えばですけれども、何かですね、動物に新しいことをしてもらうということもあれば、あるいは、距離を取るというようなことも考えられます。ですので、その望ましい結果がまず何なのかということを考えていきます。So many of us are familiar with using things like food or touch or toys or companionship to tell the animal it did a good job. そしてその結果を得るためには、どういったものを使うのかということなんですけど、それが、多くの場合は、食べ物だったり、あるいは動物に触れるという行為だったり、あるいはおもちゃだったり、様々なものが、可能性として考えられます。But there's many other things that animals may want as well. So some animals respond to a nice temperature, like for example, a snake may want to move to a spot that's warmer, or maybe an animal would like to move to a place that's cooler. Some zoos use water in pipes to heat the floor or to cool a rock so that maybe the lion will sit on the cooled rock when it's on display. So appropriate temperature can be used to get desired behavior. ただ、こういったことだけがですね、その行動を、してくれることにつながるとは限りません。他にも動物が欲しいものというのはたくさんあります。例えば、適切な気温というもの、適切な温度ですね。そういったこともあります。例えば、ヘビは、
暖かいところに行きたいということで、場所を暖かくすることによって蛇がそちらの方に行ってくれるかもしれません。それから動物によっては、涼しいところに行きたい動物もいるかもしれません。例えば、パイプに水を通してですね、そしてそれを岩の下に置いて岩を、涼しく冷たくすることによって、その岩の上にライオンが行きたいようにするといったことも考えられます。このようにですね、適切な温度を用いるということも、その行動を、してもらうようになるということにつながります。Some animals like to look at different things. I once trained a gibbon to move from the outside into an inside space for the opportunity to look at his own reflection in the mirror. その他にですね、何か動物はこれまで見たこともないもの、違うものを見たいということもあります。例えば私が前に使っていたのは、テナガザルに屋外の展示場から屋内に入ってきてほしいなと思った時に、私が使ったのは鏡でした。And we also know that many animals like to hear different sounds. A good example is if you've ever worked with parrots, we know that parrots will often scream when they are separated from another parrot or a person they really like. And what happens is people sometimes scream back at the parrot to be quiet, but that teaches the parrot to keep screaming. So the sound teaches the parrot to scream more. So it increases that behavior of screaming for attention. So you want to make the parrot more screaming? No, not intentionally, but what happens by accident is that people teach parrots to scream. Okay, I understand. はい、それからですね、例えば、音を聞きたいというような、欲望もあるかもしれません。オウムですけれども、オウムは例えば他のオウムと話されたりとか、あるいはすごく好きな人がいたりとかするときにです。So you don't like that person or you really like that person? Which one? I forgot. Well, we don't like it when parrots scream for attention, but the sound of us responding to that teaches the bird to keep screaming. So the desired outcome is us talking and making sounds backwards and back to the parrot. And so the sound becomes a reinforcer for that behavior. It becomes the desired outcome for screaming. Okay. Does that make sense? Yep. ですので、オウムがですね、そういった他の個体と話されたりするときに、大きな声で泣いたりすることがあるわけですね。で、この大きな声で泣くことをなるべく阻止したいというふうなことがあったときに、人の声に反応して泣くことがありますので、それによってよりですね、その大きな声で泣くということを助長してしまうことにつながって、あまりうまく結果がもたらされないということがあります。And another important thing to remember is that sometimes animals do behaviors because they want to get distance from something. So when we see animals showing fear responses or aggressive behavior, they may be trying to get something to move away from them. So sometimes distance is the desired outcome. そして動物によっては、距離を取りたい、何かから自分が離れたいということを、欲することもあります。例えば攻撃的な行動に出ているときなども、もしかすると、そのものと距離を取りたいというふうに考えていることがあるかもしれません。ですので、この場合は距離というものが、得たいものになってくるわけです。So all the things on this slide here are things that animals may want as a desired outcome for doing a behavior. And if they increase the behavior, if the animal does the behavior more often because they get this desired outcome, then we call these things reinforcers. They have increased the behavior. こちらのスライドに示しましたものはすべて、この行動をすることで動物が得たいものをリスト化したものです。そしてこのようにですね、動物が得たいものを結果として得る。このために使うものを、ここではリンフォーサーズというふうに書いてありますが、これが強化子という、ここのですね、スライドの通常強化子となると書いてあると思うんですが、この強化に子供の子と書いて、強化子というふうに言います。Okay,
I don't know. Is that a question there? I see that I. Oh, really? Sorry, I just see. Okay. We got a question about that if the people really scary with the hand, human hand, like like a confiscated animal or something like that, then how we can take care of these animals? Because That's they a don't want great to be pets. question. Mhm. Yeah, and I'm going to show you some videos that I think will help answer that question. So hang on to that question. Okay. Sorry, I didn't see the comment. Oh, that's okay. I have another screen Yeah, that if I'm you looking can at. find anything, then please let me know. はい、5人のインコのパパさんからコメントいただきました。おはようございます。勉強させていただきます。質問です。本当に人が怖い、手が怖い保護動物たちはどうやって関わっておりますでしょうかというご質問をいただいたんですが、ババラさんからのお答えとして、この後ですね、実はたくさん動画を見ていただくことになっておりますので、そちらの動画の中でお答えをできるんじゃないかということなので、ちょっとそちらの動画をご覧いただいてから、もしまた別のご質問出てきたりとかしましたら、その時また書いていただければと思います。皆さんたくさんのご質問、とか、おはようございますとか、ありがとうございます。Okay, please go ahead. Okay. All right. So then after we've identified what the animal may want as a desired outcome, we may think about how we're going to teach the behavior. And one way is to break it down into small steps. それでは、このやってほしいなという行動が決定したとします。そしたら、どうやってその行動を教えていけばいいんでしょうか。一つのやり方としては、小さな段階を積み重ねていくやり方があります。And in this video, you're going to see in the beginning a behavior that I trained my dog to do, where he is opening his mouth. And then in the rest of the video, you will see the steps that were used to train the behavior, but you will see it being trained with a panda. はい、こちらでね、これからご覧いただきたい動画なんですけれども、まず最初に出てくるのは、バーバラさんのお家の、犬の動画ですね。この犬に、口を開けてもらうという、ことをやっていくんですが、これと全く同じことを、この動画の、終わりの方では、ジャイアントパンダにやってもらうという、全く同じ、手法を使っているということなので、ぜひ動画ご覧ください。Okay, play the video, please. No? Good job, buddy. So good. Oh, so good. They go extra for that. So good. Yeah. Dygtig svin, det var godt. Var du god? Så har jeg lige stikket ind, og næsten på den klar. Godt svin, dygtig. Det var da faktisk ret godt, det der. Ja. Han åbnede munden meget. Dygtig. Det var godt, Signe. Er du dygtig? Godt, Signe. Dygtig.
So I want to give credit to Copenhagen Zoo for sharing their video of the panda. So that was very kind of them. Oh, and I forgot to tell that you did this in a year. So can I say that too? Yeah. はい、こちらの動画でジャイアントパンダのトレーニングをしていたのは、コペンハーゲン動物園の方ですね、ご親切にこの動画をご提供いただきましてありがとうございますということなんですけれども、実は今皆さんが見てくださっているこのプレゼンテーションの多くの内容はですね、ヨーロッパの動物園水族館協会の、動物園の飼育員の方を対象に、バーバラさんが以前、トレーニングをされているんですが、その時にも、使っていた内容が含まれているということなので、皆さんヨーロッパの飼育員さんと同じ内容を、今日はご覧いただいているということになると思います。Okay, so we don't have any questions, so please go ahead. And this is another video from Copenhagen Zoo. So again, thank you to them. They do a very good job. Yes, they do. They do. And what we will talk about here is instead of breaking a behavior down into steps that we build upon, in this example, we set up the environment so that the animal emits the entire behavior and then we reinforce. はい、先ほどのやり方、失礼いたしました。その前に、これからご覧いただく動画もコペンハーゲン動物園が提供してくださったものです。先ほどは、小さなステップですね、スモールステップをこう積み重ねてやっていくというやり方だったんですが、この動画でやっているのは、環境を用意して、動物がその求めている行動をやりたくなるような環境を作って、それを強化していくというやり方です。Okay, I'm just going to play. Yes. Yep, just going to play it. Ja, det er ikke billige sager. Nu lugter af Gucci hele stedet. Det var lavt i den der siger. Det er godt. Dixie. Det var det. Hvad skal vi så lave? The keeper looks very happy. Good success. Yep. Oh, I forgot that we should tell that we try to get the urination at the beginning of the video. I think that we forgot to say it. Sorry. No, that's okay. I like it to be a surprise. Okay.
So I see some writing in the chat, but I don't know if it's questions or just comments. It's not really related to this video, so we will coming back to. Okay. Uh-huh. Sounds good. Yeah. Oh, and we really not necessary to use Gucci always, right? No, well, Gucci is a perfume that works. They do respond to it because they want to cover up that smell with their own scent, right? So it's a successful one for tigers. Yeah. はい、動画の中でグッチの、香水を使っていらっしゃいましたが、必ずしもグッチだからいいというわけではなくて、動物によって反応する香水が違うので、このトラの場合はグッチが一番反応したということです。Okay, so you may have heard that sound of a click being used in that presentation or in the urination behavior. And so we call that click or whistle or somebody saying good when the animal does the behavior a bridging stimulus. 先ほどの動画の中でトラがおしっこをしたりとかしたときにクリッカーのカチッという音がしていたと思うんですが、あれをですね、ブリッジというふうに言います。クリッカーの他にも、犬笛という笛ホイッスルですね、を使ったりすることがあります。So why do we use that? In animal training, timing matters. なぜこのブリッジ必要なんでしょうか？なんで使うんでしょうか？実はトレーニングにおいてはこのタイミングの問題というのが非常に重要なんです。So what that means is we want to deliver the outcome that the animal wants at the moment the animal does the behavior that we like. これがどのような意味を持っているのかというと、その望ましい行動が現れた瞬間にこの音をするということをしています。But sometimes we can't do that. So a bridge can help us when we can't do that. ただこれができない状況というのも考えられます。そのような時にこのブリッジがとても役に立ちます。So what the bridge does is it tells the animal that the behavior it just did is correct and that the reinforcers, the good things, will be coming in a few seconds. そしてそのすぐにはですね、そのブリッジが、教科書を提供できないというような時には、まずブリッジを、使うことによって、今動物がやったことは正しく、そして、教科書が数秒後にやってきますよということを伝えることができます。So I think that we should better to talk about the distance of the animal and the person if it takes few seconds. I think those come up in these slides. Oh, okay, sorry. Sorry. Yeah, that's okay. I just worried that if I can translate correct. It'll be fine. Don't worry. So you will notice in some of the videos, sometimes we use a bridge and sometimes we don't. 動画をご覧いただいた中で、そのブリッジを使っている時もあれば、使っていなかった時もあったことを、に気づかれた方もいらっしゃると思います。So I'm going to, in the next few slides, explain when a bridge is helpful and when we don't need it. これからの数枚のスライドの中でお見せしたいのは、どのような時にこのブリッジが非常に効果的なのか、そしてどのような時にブリッジを使わないのかをご説明していきたいと思います。So sometimes it's not necessary. For example, if a bird was flying to my hand, there's no delay. I can give something to the bird right in that moment. I can give it attention or food or companionship, so I don't need a bridging stimulus. ですね、まずお話ししたいのは、ブリッジがシンプルに必要ない状況というのがあります。例えば、私の手に、鳥が飛んでくる。つまりその飛んできた瞬間に私は何か動物にすることができますね。その食べ物をあげるとか、その飛んできた瞬間に何かができるので、その瞬間にブリッジを使う必要はありません。And sometimes it can be a problem. For example, if I am
training a parrot to put one foot on my hand, and I try to click before when it goes to put that foot on my hand, it might put 2 feet on my hand instead because it knows how to step up. So it would be better for me to just give it food when it puts 1 foot on my hand. That way it will stop right there instead of put 2 feet on my hand. So trying to click first is just a waste of time. It would be better to just give it food the moment its 1 foot hits my hand. そして時にはこの、ブリッジが問題になってしまうこともあるんですね。例えば、私が、羊毛の爪切りをしようとしたとします。で、私の手にですね、片足を乗せてそこで爪を切りたいんですけど、羊毛が両方の足を私の手に乗せてしまう。つまり私の手の方に乗ってしまうということがあったときに、片足を置いたときにブリッジを吹いたのではもうすでにその次の瞬間、両足が乗ってしまうので、片足だけを乗せたことを強化するということが難しいわけですね。ですので、もうそのブリッジを使うのではなくて、片足を乗せた瞬間に食べ物をあげるということをすることによって、両足が乗るという状況を作る前に片足を乗せることを強化することができる。つまりこの時にはブリッジを使わない方がその片足を乗せるということを、より、強化することができます。And sometimes it's better to start without it and then add it later. And I'm going to show a video later that will help explain this. そして時には最初は使わないんですけど、途中から使い始める時もあります。これに関しては後ほど動画でご紹介したいと思います。And then sometimes we use it forever with the behavior. Like if I've trained an animal to open its mouth, and then I use the bridge to tell it, you can close your mouth. The behavior's done. そしてですね、普段からやっている行動を、やってもらうときには、それが必要ないことがあります。例えば、もう口を開けてくれる動物に対しては、ブリッジは、口を閉じるということに使ったりすることがあります。ただ、開けるときにはもう開けてくれているので、ブリッジが必要ないということですね。And then sometimes we use it to help train the behavior, but then after the animals learn the behavior, we no longer use it. The animal already knows how to do the behavior and doesn't need the help of the bridging stimulus anymore. そして最後の例としては、トレーニング開始の時には使っていましたけれども、もうその動物がその行動を習得してくれた後は、もう必要がなくなるというケースもあります。And so here are some situations where a bridge can be a useful tool. 次にご紹介したいのは、ブリッジが有効に使える状況をご説明したいと思います。When the behavior is happening really, really fast and I can't get the reinforcer to the animal in the moment the animal is doing the behavior. まず一つ目は、動物の行動が本当に早すぎて、その行動をやった瞬間にそれを強化するということが難しい時です。When the animal is doing the behavior very far away from me, so I can't get the reinforcer to the animal when it's doing the behavior. そして2つ目は、動物が自分よりも遠く離れた場所にいて、その動物が、望ましい行動をしてくれたときに、すぐに、教科書を渡すということが難しいときにブリッジを使います。When the animal can't see me for information, so maybe I've asked the animal to present its back and I want it to turn around again. そして次にご紹介したいのは、動物があなたを見れないときです。例えば動物に私に背を向けてくださいというふうなことをしたとして、そうすると動物はもう一回私の方に振り返らないと私のことは見れないですよね。ですので、私に背を向けた瞬間にブリッジを使います。And sometimes when I need to be very accurate and maybe I'm looking for a very specific body position that only happens for a brief moment and I want to say yes right now, that is exactly what I need.
そして次にご紹介したいのは、例えばですけど、動物が何かをしていて、そう、今のその角度みたいな時にも、その特異的なそこの、ポジションを、体のですね、位置とか向きとか、そういったものを伝えたい時にもブリッジを使います。Another time we use a bridge is when we are doing something called free shaping, and free shaping involves only watching the animal and waiting for it to present behavior. We don't give it any information to help it. So this is a special technique that I'll have to share with you another time because it takes more time to explain. Okay. はい、そして次にご紹介したいのがフリーシェイピングというふうに呼ばれるものなんですが、これはどういうものかというと、動物に何か、情報を全く提供しない。ただ、その動物が本当にその行動をやるまで、それを待って、その行動をやってくれたときにブリッジを使うというやり方なんですが、これについてはちょっと今日はお話ができません。なぜなら、この話をするだけでものすごく長い時間がかかるからです。And finally, it is a signal to do something else. So it doesn't really end the behavior. It sort of sets up the animal to do the next thing. And it also teaches the animal to maybe go someplace to get the desired outcome, or come back to you to get the desired outcome, or sit and wait for you to come to the animal to give it the desired outcome. So also think of it as a signal to do another behavior. そして最後にご紹介したいのが、そのシグナルを出したことによって行動が終わるわけではないというパターンです。何かその次があるというものですね。例えば、動物にどこか離れたところに行ってこれをやってきてくださいというものだったり、座ってちょっと待っていてくださいというものだったり、その座るだけでなく待つという次の、行動があって、さらにその次につながっていくという時に、それをシグナルとして利用します。Okay, I see some question marks in the chat, so Okay. I'll let you look at them and tell me if they are related to them. Do you want to go with the questions between the slides, or you want to go to the end? Well, actually, doesn't matter. Okay. If they're related to the Okay. slides. はい。あゆみすずきさんの、ご質問は後で、読ませていただきます。ご了承ください。次に、まるもさんの、ところにご質問いきましょう。香水はムスクなど含まれているのでしょうか？マーキングを促すものですか？マーキングとは異なるように見えたので、排尿を促すものなのでしょうか？ということですね。Sorry, we got a question about the Gen Panda training. Oh, okay. Not for this, sorry. And also next one is for the tiger. So it looks like we have the time, time lag a bit between what we do right now and then what they see on YouTube. So is it okay that we can go to the Gen Panda question? I'll see if I can answer it. Sure. Okay. So the Gen Panda training can be available if the keepers go into the different person. Can other people train the giant panda besides I'm sorry. This is not the question. Sorry. This is just a comment. This comment says that the Gen Panda training gets the same consequence, even the keeper can be different. So the different keepers can get the same consequence. Yeah, so that animal does work with different people, and but in general, when you train a new behavior, it is helpful to limit how many people train a new behavior, so it's easier for the animal to understand, and then you gradually introduce new people once the behavior is solid. So I think of adding on new people as final steps in your shaping plan. So I consider them as steps in the shaping plan that I'm going to add, usually after the animal has mastered the behavior. I see.
はい、すみません、質問ではなかったんですが、アンクアンクさんからいただきましてありがとうございます。パンダのトレーニングは人が変わっても誰が行っても同じ結果を得ることができるよう手法の共有がしっかりできているのですねということなんですが、これに対してですね、その新しい行動のトレーニングの最初の時というのは、人の数を制限して行った方がいいと思います。そして動物がその行動を習得してですね、きちんとトレーニングが確立したら、一番最後の段階で、少しずつ関わる人員を増やしていくということが、それぞれの一つ一つの、段階の最後の段階にその人が関わる人が増えていくという段階が来るといいのではないかということでした。Okay, so the next one is about the perfume. Okay. So is this Yeah. the one that to encourage the marking, or it seems like it's not really the marking. So is it the one that encourages the urination? Yeah, Gucci seems to work with tigers, but there can be others too. I've heard obsession is a good one too. Yeah, so this is not for the marking, but it is for the urination. Yeah, it seems to work. Okay. はい、マルモさんからいただきました。マーキングを促すものですか？マーキングとは異なるように見えたので、すいません、排尿を促すものなのでしょうかということだったんですが、この虎の場合には、グッチが、そういったことに、作用したということですね。はい。それからアンクアンクさんからもいただいております。ありがとうございます。虎の尿採取、後ろに飛ばされると取れないと思いますが、藁に匂いをつけたのは腰を下ろしておしっこをしてもらう意図もあるのでしょうかということですね。So we got another question about the tiger urination, because the tiger puts the urination to the back. Then, it's very difficult to correct the urine. So in this case, they put the perfume on the straws. So this also make them to put their hip down, butt down to make sure that they can correct the urination. Is that the reason they put the perfume on straws? Yes, it does help with getting the animal to urinate where they want. And over time, they can make the pile of straw smaller, and also they're using that container, right? So in time, the animal can learn to aim for the container as they build reinforcement history. So right now, the perfume and the straw and the container are all part of the picture, right? Mm-hmm. But as the animal learns, they can eliminate all the elements except for the container. So the animal learns to just aim for the container. Okay, so it's not really the keeper try to put the place that where they do the urination, but also tiger see that the container came into the where though the male tiger also make sure that the urination can be in the container. Eventually. So really? Right now it's too soon, right? Yeah. So right now this is only early beginnings of training this, right? And so this may be like the first or second time it gets the food for urinating in the container. But over time, if this happens enough times, they can start removing so much straw, and they can use less perfume. And eventually the cat will learn, when I urinate in the cup, I get good things. I see. I understand that. Okay. はい、アンコアンクさんからいただきました。虎の採尿時かな、後ろに飛ばされると取れないと思いますが、藁に匂いをつけたのは腰を下ろしておしっこをしてもらう意図もあるのでしょうかというご質問だったんですが、もちろんそれもあるんですけれども、動画は実は採尿をするときの採尿のトレーニングを始めてまだ間もない頃の
時の動画なので、藁がたくさんあって、でそこに、香水をつけて、そして入れ物、希釈みたいなものを入れてですね、そこに、排尿をしてもらうということをしていたんですが、トレーニングの段階を経るにつれて、藁の量をどんどん少なくなっていきます。そして、香水の使用する量も減っていきます。最終的には、虎には、あの希釈の中におしっこをしたらご飯もらえるんだなということを理解してもらうという状況に、どんどんこう状況を少しずつ変えていくわけですね。少しずつ難易度を上げていくというような感じなんですけれども、ですので、藁も香水も最初は使っていますけれども、最終的には必要なのは希釈だけということになってきます。Okay, so the next question. Okay, so we just got the question about the bridge. Okay. So the reinforcer can be happen when they do the desired behavior. And then, but before the reinforcer, is it more effective to have the bridge before the reinforcer? And then, if it's yes, then is it make sense for all of the species? Yes. So if you're going to use a bridge, you don't always have to, but if you use it, it does occur before you deliver the reinforcer. And it does work with whatever species you're going to use, but you do have to use a bridging stimulus that the animal can detect. And so, like if you're working with fish, it might be a light. It does, so it may not be a click, it might be something else, right? So, and keep in mind that animals are always looking for signals that are reliable, that predict reinforcers are coming. So that may be your hand going in your pocket to reach for the food. It may be your eyebrows going up. It's whatever is predictable is what acts as the bridging stimulus. So it may not always be the thing that you've picked as the signal. It's whatever they observe is predictable and reliable. Okay. So the question is and then if you use the bridge, is it more effective comparing with the situation don't use the bridge? Well, this goes back to our slides, right? So it just depends on your situation, right? Yep. It's not necessarily more effective. Okay. It just depends on your situation. Sometimes it's not more effective. Sometimes it's worse. It gets in the way. That's scary. はい、白黒さんからいただきましてありがとうございます。こちらが望む行動をしてくれたときに、後に教科書を与えると思いますが、やはりその前にブリッジの合図があった方がより効果があるのでしょうか。それはどんな種類の動物にも言えることでしょうかということになったんですが、まずこのブリッジは使わなくてもいいものであって、使うことによって、状況が悪くなってしまうこともあるということを先ほどのスライドでご説明させていただいたと思います。で、もし使うのでしたら、そしてそのブリッジがその動物にとって効果があるのであれば、使うということになるんですけれども、例えばブリッジというのは必ずしも音であるとは限りません。魚の場合は、ライトをつけるですね、照明をつけることによって、それがシグナルになるということなんですね。で、忘れないでいただきたいこととしては、動物は常に何らかのシグナルを探しています。例えば、クリカーの音が鳴りますとか、ということではなくて、その教科書を上げるために人がポケットに手を突っ込んで、そこからご飯を出すということをしていたとして、そのポケットに突っ込む手を見ているかもしれませんし、もしくは、その人の眉毛がちょっとだけ上がるっていうことを見ている可能性もあります。ですので、こういったことを考えて、何がその時一番、いいのかというのは状況によって、そしてその動物によっても変わりますので、必ずしも絶対にブリッジの合図があった方が効果的になるわけではありませんし、どのような動物でも、効果的になる可能性はありますけれども、絶対にこの動物に使えるということが、決まっているわけではないということですね。はい。
5人のインコのパパさんに関しては、ちょっと後でまた読みます。はい。そして白黒さんからいただきましてありがとうございます。状況によってはブリッジは使わないのですね。トレーニング初期が使った方が効果的なことが多いということかなということなんですが、それも先ほどのお答えの中に入ってたと思うんですけれども、状況によって、動物によって、その個体によって変わってくるということですね。はい。そしてロケットポチさんありがとうございます。虎が標的、的ですね。で、おしっこをすればご褒美がもらえると理解したら、杓子なしでおしっこをしない、我慢するということはないのでしょうか。なるほど。So we got a question about the tiger's urination. So after all the training gone, then they don't use the straws, they don't use the perfume, and then they understand that, oh, hey, we got the, when I do the urine in the container, I can get the, food. If the tiger understands that, then he tried to not to urine without the container or something that like that situation can be happen. Yeah. So yeah, that's possible. They can learn that when the conditions are that a person is here with this container, that the opportunity exists to urinate on cue, but it doesn't mean that that's the only opportunity. That's just an opportunity to get reinforcement for doing it. But there's also reinforcement to be gained urinating other times, right? Because the animal will feel uncomfortable, right? Mm-hmm. And so urination at other times relieves that discomfort. So there's other reinforcers for urinating at other times than just getting food, right? So Yeah. they will urinate at other times too. I see. はい。そのご褒美をもらえるとしたら、ごめんなさい。私、この質問読んでなかったかな。もう読みますね。ロケットポチさんからいただきましてありがとうございます。虎が標的におしっこをすれば、これ読んだかな。標的なしでおしっこをしない、我慢するということはないのでしょうかということなんですが、もちろんそれも可能性としてはあるかもしれません。ただ、そのですね、被釈に、おしっこをするということでご飯がもらえるんですけれども、でもそれ以外にも例えば、おしっこをすることで、それまで持っていた尿意がなくなるとかですね、それ以外の、そのご飯もらえる以外のことでも得られるものというのはあると思いますので、それによってもう絶対にしなくなるというわけではなくて、他の状況においてもおしっこをすることはあると思います。Okay, are we good to move Yep. on? So we can go ahead. Okay. and then 5人のインコのパパさんも、ですね。はい。目が見えない動物にも、どういうトレーニングをという話、またちょっと後で聞きたいと思います。We also got the question for the brand animals training. So, but I will ask you later. We can go ahead. Okay. All right. Sounds good. Yeah. And we'll look at one more thing about the bridging stimulus, and just to remind people that I also have a full hour-long course on bridging stimulus in my program. But I don't want for people who have more questions about this, but this is just an example of where a bridging stimulus is helpful because the behavior happens so fast that I can't get food to the animal when she does the behavior. So I need the bridging stimulus to help me. And also that it tells her to go look for the cup to get the food. So it does two things. It tells her she did the behavior correctly, and it tells her to go look for the cup to get the food. はい。それでは次にご覧いただく動画なんですけれども、この動画、ブリッジが助けている例、ブリッジが効果を持っている例ということですね。これからですね、なんでこれが効果を持っているかというと、この場合、動物の行動が非常に速いので、そこでその行動が、正しいということを伝えるためにブリッジを使うということなんですが、このブリッジには2つの意味があります。その今やっている、そのドットをつつくという行動は合っ
ってますよ。そして、この次にカップを探してくださいね。カップの中にご飯が入っているんですが、カップをしてくださいねという2つの意味をこの1つのブリッジに、込めているというものです。それではご覧いただきましょう。Can you play the video, please? Yeah. You're getting too light. Little off center. Pick her up, please. Okay. So now here is the section where we talk about introducing things that are scary. はい。それでは次にご覧いただきたいのは何か怖いものを導入するときのトレーニングです。So we're going to talk about several different ways. いくつか異なるやり方をご紹介していきますね。In this first example, you'll see a giraffe that is afraid of a new target. I have like a target back here, you can see. And this giraffe is in a chute and it can leave the chute if it wants. We are going to give it food for staying in the chute. And then the person will very slowly bring the target up so that the giraffe doesn't even hardly notice the target coming up. And then by doing that so slowly, the giraffe will touch the target out of curiosity. And then we are able to give the giraffe food after it touches the target. 次にご覧いただく動画なんですが、キリンの動画です。これはですね、キリンが、シュートという、狭いところにですね、入ってもらって、で、このキリンというのが、ターゲット棒ですね。今、ちょっと彼女の後ろの方にあるんですけれども、このターゲット棒を実は怖がっているので、このターゲット棒をゆっくりゆっくり上げていきます。で、このゆっくりゆっくり動かすことによって、キリンがそれに好奇心を持って触る。そして触った瞬間にそれを、ブリッジを使って強化していくというものですね。それではご覧いただきましょう。Can you play the video? Yeah. And this is how we begin teaching this giraffe to touch this target with its nose without scaring it. Okay. この動画は、キリンが初めてターゲット棒に鼻先で触るということを、するときの動画です。That's good. You're doing the right thing. As long as he's willing to eat, you can slowly bring it up. Great. You're doing great. That's great. You're doing really good. So he might even at one point check it out of curiosity because he's getting close enough. And if he does, you would deliver the food right after he checks it out. There it is. There's your moment. Perfect. You did it. Perfect. And so we hope that that happens again. We'll see if we can give him another opportunity. See if he does it again. Yep. Perfect. Okay. Here's our second example. はい。それでは2つ目の例をご紹介します。In this example, you will see the donkey is afraid of the brush. And
Okay, go ahead. 2つ目の例は、こちらロバが見えていると思うんですが、このロバが実はこの女性が持っているブラシを非常に怖がっているという例です。And one person will give the donkey food for staying in position. 一人の方は、奥の男性の方ですね、は、同じ場所にいて、このロバにご飯をあげる担当です。And the other person is going to bring the brush close. And if the donkey stays calm, then the brush will be removed. もう一人のこのブラシを持っている方は、ブラシを少し近づけます。そして、ロバがそのままその場所にいてくれたら、ブラシを離します。And on each repetition, she will bring the brush a little bit closer. And if the donkey remains calm, she removes the brush because the brush is scary, and what the donkey wants is distance from the brush. And she is reinforcing calm behavior by giving the donkey distance from the brush. そしてこの近寄るという行動を少しずつロバに近くしていきます。そしてその後離します。なぜかというと、このブラシというのはこのロバにとってはとっても怖いものなんですよね。ですからこの怖いものから距離を離れたいということで、この離すことによって、つまりその近寄ることの、なんていうんですかね、近寄ることの後には距離が離れるんだ。つまり、自分が得たいものが得られるというふうな状況になります。So the brush is weird. That's new, huh? You feed her. Yeah. There you go. Perfect. Nice. Very good. Yeah, and that's nice because then she feels comfortable checking it. Yeah, very good. Very good. Yeah. Just got a little nervous. Good. That was good, taking it away before she got scared. Good. Good. Very good. Thank you. It's amazingly marvelous. Okay, and now we will look at with a tiger, and people are scary. さあ、それでは次は虎の例ですね。虎が怖がっているのは人です。So in the beginning of the video, you will see that the tiger will do targeting, but you will see his body language shows that he's not very happy about it. まずですね、この動画の最初の方は、虎にこのターゲット棒を、近づけているんですが、彼の、体の動きを見てもらうと、この虎がこのターゲットを嫌がっている、嫌悪に感じているということがお分かりいただけると思います。And that's because people for him are scary. So I'm going to do a similar thing that you saw with the brush. Think of me as the brush with the donkey. I'm going to approach as long as the tiger is calm. And if the tiger shows a little bit of discomfort, I'm going to wait till the tiger relaxes, and then I'm going to remove myself so that I give the tiger distance
when the tiger is calm. And then over time, I will get so close that the tiger only shows me calm and relaxed behavior. このトラがなぜそのような行動をとっているかというと、人が怖いということなんですね。そしてこの動画の後半では、私がブラシの時と同じことをしています。例えばトラがそのままの状態になっていてくれたら、距離を取れます。少しでも不快な行動をしたりしたら、そのリラックスする状況になって離れるということをしていきます。And then at the end, you will see the tiger's body language is very different when I ask the tiger to target. さあ、そしてですね、この動画の一番最後には、そのトラが体で示すボディランゲージが最初と全く違っていることが皆さんお分かりいただけると思います。So what I'm looking at is I'm looking that he's looking at me, right? And he's a little concerned. But now he's not. And see how he's not? I would walk away from that. I would be like, okay, that's cool. How he how he's looking now. I'm really trying to get up there. Yes, ma'am. Itu sudah bertambahlah kalamnya. So that's the idea. Much more calm in just one session. はい、最初のセッションと比べると非常に動物が落ち着いていて、リラックスしている状態がお分かりいただけたと思います。We got one question about the donkey. So the reinforcer for the donkey is the distance and food, both of them. Yes. はい。小太郎さんからいただきました。ありがとうございます。ロバの場合は距離とフードが強化しということですかというご質問なんですが、はい、その通りです。ということです。Okay, we can go to the next slide. Okay. So now we need to think about how we are going to get the animal to do the first step towards our desired response. さあ、それではここでようやくですね、その望ましい行動を行うに対して最初の一歩をどうやって踏み出していくかという話をしてまいります。We can try showing the food. 例えば食べ物を見せるということもできます。We might use a target. そしてターゲット防止をすることもあります。
we can set up the environment so it helps the animal do the behavior we want. そして環境を設定することもできます。そうすることによって動物が私たちが望ましいと思っている行動をしてくれるということにつながっていきます。So in this example, you will see the keeper showing food to try to get these foxes to stand on these wood stations. こちらの動画では飼育員がこの、なんていうんですかね、こう木を切っているものが置いてあると思うんですけど、こちらに乗ってもらうために食べ物を見せるということをしています。And over time, he starts showing the food less and starts introducing showing his hand as a target. そして、その最初は食べ物を見せているんですが、その食べ物を見せる回数を徐々に減らしていって、代わりにターゲットを見せていきます。はい。これ Oh, see, that one's already standing on his. はい。 Did you notice that? これはい。 Look on your right. Yeah. Yeah, that was good. はい。 Good. はい。 Look. Yes. This one is on the target. Yeah. On the station. Ah, good. Reinforced. Yeah. 뭐 벌써 Yeah. See. He's, so many crickets. Stay. Sorry, I got a wrong translation, so let me correct it. すいません、動画の最初にターゲット棒を見せるというふうに言いましたが、これはターゲットを見せるの誤りでした。大変失礼いたしました。Sorry, I just showed a target bar, so, but it never coming out, so sorry about that. No worries. In this example, the tiger is going to be trained to lean against the cage, like if we wanted to train for injections. 次の動画なんですけれども、虎にケージに寄りかかってもらうという、で、そういったことをすることによって注射ができたりするようになるということですね。And several things help train this behavior. この行動をするためにはいくつかのやり方があります。So the platform makes it easy for us to train the cat to lay down. すみません。いくつかのやり方ではなく、いくつかのものが必要ですね。まず一つ目として、この虎が今座っているこのプラットフォームと呼ばれる基盤ですね。こちらも必要です。You will see us use the target to get her to stand up and lay down to reposition her so she might lean. そして虎がきちんとその正しいポジションで、ケージに寄りかかることができるようにするためのターゲットが必要です。And you will see us give her extra food when she leans. そして、その柵にケージに寄りかかった状態、そのためにも、より多くのターゲットが必要になってきます。Okay. So I want you to notice how all those things help her understand what she's supposed to do. そしてこういったことすべてが、この私たちが何をしてほしいかということを虎に伝えるために使う必要なものになってきます。And the things that are making noise in the background are tiger cubs.
それから動画のですね、背景に音がいろいろしているんですけど、これは虎の子供たちが出している音です。Oh, good. Now, lots of food. Just keep feeding. Just keep feeding. Lots of food. That's okay. It's okay because you asked for it. Let's see if we can. Just one. Okay, so might have to do some targeting again to get better. Mungkin harus ditarget lagi supaya ke atas sedikit ya. Just to like up and down, down. Atas. Let's see what happens now this time. Yeah, better. Lihat ya. But let's see if we can get all the way. Tapi lihat Yes, yeah, now lots of food to help communicate that's the right thing. cepat dikasihkan. Lihat dia akan mengambil posisi itu atau Let's let her think this time. jangan kasih makanan dulu, biar dia pikirkan dulu apa posisi yang dia harus ambil. Yes, nice. That was great. Nice. I still like watching these. And they are doing in Taman Safari. Yeah, that was a Taman Safari. はい、今の虎の動画はタマンサファリというインドネシアの動物園でのものでした。So in these two videos, what we want to notice is that it's important to teach the animal the steps to do the behavior instead of just keeping them busy with food. 次にご覧いただく動画なんですけれども、重要なのは、それぞれの小さな段階を経てですね、行動を形成していくということなんですが、この動画では、食べ物をあげて動物を忙しくすることによって、それ以外のことをさせないようにするというやり方をしています。Line up. Good girl. Let's get the shot. Good. Let me give her a touch. Touch. Good. Touch. Good. It's okay. Good. Touch. All right. Line up. So we don't want to do that. Line up. Good. これは絶対にしたくありません。Instead, we want to teach the animal to be comfortable with the procedure. 先ほどのようなやり方ではなくて、その代わりにもっと、快適なやり方をしていく必要があります。Good. Touch. So we're going to talk about how do we get duration. さあ、それではどうやって私たちが、こういったその、なんていうんですかね、教科書を上げるまでの時間を伸ばしていくのかということについてお話ししていきたいと思います。So, to get duration, we first may need to give a lot of food fast. Sorry, can you say that again? To get in the beginning, we may need to reinforce frequently. We may need to deliver that food item very frequently, very fast. Okay. まずトレーニングを開始直後はですね、たくさんの教科書をたくさん何度もあげるということがあります。
In this video, I want to teach this cow to put her front feet on the mat, and you'll see she's very pushy. And so in order to teach her to do that, I have to give food as fast as possible when her feet are on the mat. まずこのトレーニングでやりたいのは、ちょっと見にくいかもしれないんですが、床にマットが敷いてあるんですね。で、このマットに全肢を乗せてほしいということなんですが、実はこの牛はすごくなんて言うんでしょう、押してくるというか、ついてくるみたいなことをよくするので、それをする前に、もうその足が乗ったらすぐにそれを、食べ物を渡すという、とても早くそれをやらなくてはいけないというものです。Near the end of the video, you'll see that I start to put a little bit of time in between giving her some food. そして、この動画の後半、一番最後の方になっていきますと、少しずつそのご飯をあげるタイミングを遅くずらしていっています。Right? Okay, so let's do this. I know, I'm getting excited. I want to keep her busy down there, maybe. So I can be safe. Get too far enough. That's what I'm trying to get. Hold on there. Another hook on there. Can you move away from my target? You see that? Line hand. So near the end, she's starting to understand to wait on the station. And so I can put more time in between giving food items. And this is also where I could start introducing a bridging stimulus because I may start putting more distance between her and I. この動画の最後の方では、そのマットの上で待つということを牛が理解してきていることがお分かりいただけたと思います。そして、この後ですね、私は、ブリッジを導入してもっともっと牛との距離を取るようにしていきます。Right now, my hand coming forward is the bridging stimulus. 今のこの動画をご覧いただいた中ではですね、ブリッジ使っていなかったんですけれども、この牛にとってはもしかしたらこのご飯を取り出して渡すという手を前に出すという行為がブリッジになっていたかもしれません。Sorry, we got a question about the tiger. Okay. So how do you encourage the tiger lean to the fence? So that was all those things, the platform, the targeting, and the amount of food that was given when the animal did the behavior. That's how we made that happen. So luckily, just how do you say, just the tiger do it and then you reinforce it. Right. So part of it was that we were using a platform, made it possible that it was easy for us to teach the tiger to lay down. We asked the tiger to stand up and lay down a few times because that caused it to shift its position a little bit so that we were more likely to get the lean. And then when it did lean, we gave it extra food
And so that built up the reinforcement history for the action that we wanted. That happened several times. And so then the animal started going, you like lean more than you like me just laying here. And so that's how we taught that. Yeah. Okay. はい、寿司野郎さんからいただきました。ありがとうございます。先ほどの虎の動画について体を柵に寄りかからせる行動はどのように誘発したものだったのかもう一度教えていただいてもよろしいでしょうか。たまたま望ましい行動を取ったので強化したということでしょうかというご質問をいただいたんですが、まずこの動画、このトレーニングにおいて重要なものが3つあります。プラットフォームとターゲット棒と強化子ですね。まずこのプラットフォームに伏せをしてもらう。そしてそれから立つということを伏せをするのと立つのを何回か繰り返します。そうすると体が左右に動きますよね。その立った瞬間とかに。で、その時にちょっとでも体がその柵に近づいたりとかすると、その時にたくさん強化子を上げて、そうすることによって、私この柵に近寄ると、柵を触る、体が柵に触れるとなんかもっとご飯もらえるんだなっていうところからスタートをして、少しずつ柵に体がどんどん近寄っていって、最終的にはこの柵に寄りかかるという、体の状態というのができてくる。つまり虎としては、最初はこのプラットフォームで伏せをしてほしいって言われてたけど、伏せをしてほしいんじゃなくて、本当は体をこのケージにつけてほしいんだなということに最終的には理解が、されていくという、そういった形を形成していっているということでした。Okay, can you go to the next one? Yeah, well, I was just thinking it's a shame that we only have, whatever we have here, an hour and a half or something, because it's hard to do all the details that everyone I think would love to have about animal training in a presentation. I think we have to do a workshop in Japan, I think is what it is, so that people can see all this live and in person. Sure, I think that's a nice chance for you to come to Japan. And they can see how to train these behaviors start to finish instead of, the short version. はい、バーバラさんからですね、今もうすでに、この、ライブ配信始めて1時間半ぐらいになるけど、本当に実はもっともっとお話ししたいことがあって、この中ではすごく、なんていうんでしょうね、限定された内容しかちょっとお話できていないので、ぜひ日本でワークショップやりたいですね、というお話でございました。はい、OK。Okay, so our next steps in getting duration is we're going to put a little bit more time in between delivering our reinforcers, our good things. And in this example, you're going to see a gorilla getting trained for ultrasound. はい、この動画、次に見ていただきたい動画なんですが、これは強化子と強化子の間を少しずつ開けていくというものですね。この動画では、ゴリラに超音波診断をするということの練習をしている動画です。
next step in building duration is to now make it unpredictable when we're going to deliver good things. はい、このですね、次のお話なんですけれども、教科書の、間の時間を空けるというお話なんですが、これをいつ教科書が来るのかわからない予測不可能なものにするというものです。So this is a dog I had for about 11 years. He's unfortunately passed away, but he learned to sit on a mat whenever I was preparing things in the kitchen. And he would sit there for a long time because he never knew when I was going to give him something for sitting on the mat. はい、こちらの動画をご覧いただきたいんですけれども、この今、出てくる犬はですね、11年間、このバーバラさんのお家で、生活していた犬で、残念ながら他界をしてしまいましたけれども、実は毎回バーバラさんがキッチンでいろいろなものを用意している間、彼はずっと後ろで待っていて、たまにご飯をあげるということをしていました。ぜひ動画をご覧ください。You can keep talking over this because this one goes on a long time. Okay. One thing I would say is that he learned one time he sat there for 40 minutes without getting something because I forgot that he was sitting there. はい、そしてこれ、たまにあげるので、実は一回うっかりあげるのを忘れていたらところこのね、犬はですね、40分間何ももらわずにずっと待っていたそうです。So my back is to him while I'm preparing diets for my animals. ということで、いつもその動物たちへのご飯を、あげるときにはこのようにですね、後ろにこの犬が常にこう座ってですね、一緒に待っていてくれたということですね。And he did this every day for 11 years, anytime I was in the kitchen. そして私がキッチンにいる間はずっと毎日11年間これを毎日繰り返していました。So animals can learn to do many behaviors for a long duration if you work up to it. ということで、この教科書の間が予測可能になったとしても、動物というのはこのような形で、継続をしていくことができます。So we won't watch the whole thing. It goes on. I think that you miss him so much because you did it for 11 years every day. Yeah, yes, he was a very sweet dog. Yeah. Okay, let's talk about putting the behavior on cue. さあ、それでは行動を合図につけるお話ししてまいりましょう。So when we put the behavior on cue, we first need to build reinforcement history for the behavior. That means we have taught the animal that doing the behavior results in good things. ですので、この、ことをする前に、まずこれまでの、動物の行動を見直してですね、どういった時にどういった行動をしていたかなということをきちんと把握していきます。After we've done that, the animal is going to start offering the behavior more frequently because it knows it might get something it wants. そして、それを繰り返していくことによって、動物は、その教科書を得たいというふうになるので、それをもっとするようになります。When this happens, we can then try to predict when the animal will do the behavior. そしてその行動をもっと、するように作っていきます。And what we do is we try to insert that signal just before the animal does the behavior. そしてその動物がその行動をするようにはもうなっていますので、その行動をする直前に合図を出すようにします。And what happens is this associates your signal, your cue, with the behavior followed by that desired outcome. そして、このシグナル、合図ですね。それの後に動物がその行動をする。そしてその行動の後には動物が欲しいものがやってくるということになります。
And so this is how the animal learns that this signal, this cue, means there is an opportunity to do the behavior and get that desired outcome. でこういったことを繰り返していくことによって動物はシグナルがあった時にその行動をすればそれがもらえるということでシグナルの後にその行動をするという形が形成されていきます。So it doesn't really make the animal do the behavior. It just lets the animal know there's an opportunity to do the behavior. ですのでこれはその動物に何か行動をやらせるというものではありません。そうではなくてこれまでもやってきた行動に合図がついたということになります。So in this example, we taught this rhino to back up by walking with it and then giving it food. Eventually, we stopped walking with it and we just said the word back right before we thought the animal would back up. この動画ではですね、際に後ろの方にこう下がって動いていってもらうということをするんですが、この場合の合図はバックという言葉が合図になっています。Maybe we make this the last one if he goes out. Okay, yeah. So why don't we stop there? Maybe we, food? Yeah, give food. Maybe we give him. And this bear is learning to sit when these people say the word duduk, which is the Indonesian word for sit. And so he's going to try to predict when the bear is about to sit, and he's going to say the word duduk right before the bear sits. 次の動画では、クマに座ってほしい、座るという行動に合図をつけていきます。で、ドゥドゥクというのがインドネシア語で座るという意味なんですが、この飼育員の人はクマが座りそうだなと思ったら、その座る直前にこのドゥドゥクという言葉を言っています。Duduk. Duduk. Ya. Situ aja ya, situ aja. And just reinforce for staying. Situ aja. Bisa dikasih untuk diam. And he gets close. Give the cue. Duduk. Duduk, duduk, duduk. Ya. There you go. Pintar anak ini sebenarnya, Mbak. Itu. Jangan. Bisa ya. So now we will look at an example of using everything we learned to address a behavior problem. さあ、それでは次にご覧いただきたいのは、これまでお話しした内容すべてを使って、何か望ましくない行動をする動物に対するトレーニングをしていきます。So this bear was orphaned and it was raised by people. このクマなんですけれども、実は拾われてですね、人によって育てられたクマです。And you will see it shows an undesired behavior of jumping up on people. And we will use a similar strategy like you saw with the cow to teach the bear to stay on a log as a station. そしてこのクマにはですね、人に飛びつくという行動をよくすることがありました。そのため、最初の方にすいません、見ていただいたごめんなさい、牛の動画があったと思うんですが、この牛の動画と同じようなやり方をして、この丸太があるんですけれども、この丸太の上で、止まってもらうようにします。So she doesn't know to not follow you. We have to build up more reinforcement history here before you move away. It could be too small for her. Yes, eventually. In 1 We'll minute. practice, so don't walk too far away. So you have to stay close for now. こっちを見ようかな。やれるところ。 Here, and reinforce.
So I would stay pretty close and not move too far away just yet. We don't want her to leave yet. Okay, reinforce for staying because she stayed. Do we need more dog food? Okay, Yeah, let's go fast and get that. I don't have anything in my pockets. Unless I have bread from the giraffe. Okay. It doesn't matter everything because she's a good eater. Okay. Good, good, yeah. So, yeah. And reinforce if she stays. She only knows to follow. Good. Yeah, 'cause she kind She's too fast. yeah. Which look how long she's holding now. But we're gonna have to decide what to do when we run out of food. I only have a few more pieces. I have nothing. She's like, I'll try you all. Good. She tests everyone. She's very smart. Yeah. So that fourth paw. Oh, that was good. I'm gonna reinforce that because I like that paw on the log. Couldn't help myself. So hopefully you saw that the process was the same for creating duration as with the cow and what we built up to with my dog, and also how helping her learn the behavior required the person to stay close so that we could get the action we wanted so that it could get reinforced. So that was about setting up her environment so she could be successful. 先ほど動画を見ていただいた中で、先ほどの牛のやり方ですとかと同じような手法が取られていたことがご理解いただけたと思います。またこのクマにですね、こういった行動を学んでもらうためには、人が近づいている状態というのが必要なんですけれども、そういった環境を作らないようにする、その上でそこの丸太にいることを強化していくということをしています。And then the next day, we started teaching her some cues for her behaviors to come and to go to the station. そして次の日ですね、の動画をこれから見ていただくんですけれども、sorry, the bear coming from the Yeah. and then going back. Come to the person and to go to the station. Okay. まずこのクマに、人の方に来てもらって、その後、この丸太の方にですね、戻ってもらうということをやっていきます。この合図をつけていきます。Baza. Lovely. That was so good. That was so good. Now she's predicting. Yeah, that was good because you didn't cue her. She predicted it. She was anticipating. Big dog, you're in the way. Chista. Baza. Oh, big dog in the way. Oh, that was so good. It was so good. She, even with the dog in the way, she tried to get there. And the dog is her companion, but you'll see in the next video that she is grown up and no longer in free contact, and the dog went to a home with a human. はい、この動画の中に犬が出てきましたけれども、私最初にこの動画見たとき、クマが2頭いるのかなと思ったぐらい犬が大きくてびっくりしたんですが、この犬はですね、実はこのクマが小さい頃からずっと一緒に育ってきた仲間なんですね。次の動画はさらに年が変わっているので、もうこのように人と動物が一緒の場所に入ることはしていません。また、この犬は新しい家族が見つかってそちらの方で幸せに暮らしているそうです。So this is her after she grew up some more and learned to do behaviors with a protective barrier. そしてもうこれはですね、彼女が大きく育った後の話なので、このようにこうケージ越しでトレーニングを行っています。
Today we have apples, we have grapes and honey. Dobry, dobry. Nie bój się, dobry. Dobry. Druga. Okay. Dobry. Do not have a banana. Bok. Dobry. Gee, you put a lot of new behaviors on her. Yeah, because Kuba is training her a lot. So. Leżeć. Dobry. Cisia, zęby. Dobry. Cisia. Łapa. Dobry. Igła. Dobry, super. Bardzo ładnie. Igła. Dobrze, super. Ja. Zęby. Wow, that's a nice one, yeah. And you can always give extra. Wyjdź. Dobrze, wróć. Wróć. Dobry, super. Bardzo ładnie. Okay. So we're just about done here. So why do we train animals? さあ、それでは最後のまとめに入りたいと思います。なぜ動物のトレーニングをするのでしょうか。A great reason is to reduce or eliminate stress for medical care. まず第一に非常に重要な理由としては、医療行為の際のストレスを軽減する、あるいは取り除くということが挙げられます。Make day-to-day care easier and safer. そして日々のケアをより簡単に安全なものにします。We can solve behavior problems. さらには行動上の問題を解決します。We can train for conservation purposes, which is one of my favorite training objectives. そして、これは私がとっても好きな理由なんですけど、保全の目的のために行います。It's enriching. Animals seem to really enjoy participating in training. そして動物が参加したい、楽しく参加をしていくということが、できるようにもなります。And we can enhance our knowledge about the animals we care for via scientific studies using training technology. そして科学的研究によっても、そして動物のケアをより良いものにしていくことができます。And we can provide educational experiences so that people care about wildlife and wildlife conservation. そして、人々に教育的な体験を提供するということにもつながります。そうすることによって、人々の動物に対する、考え、そして、動物の保全に対する考えが深まっていきます。It enhances our relationships with the animals in our lives. そして動物というのはもちろん生き物ですので、関係性を向上していくこともとても大切です。And for me, most of all, it improves animal welfare. そして私にとって本当に大切なこととしては動物福祉を向上するということがあります。So I hope you enjoyed today's presentation wherever you are in the world. And if you want to stay in touch with me, these are the places where I can be found. And I hope you will stay in touch with me. So I'd love to continue your journey into animal training. So I think with that, we can move on to some questions. Okay. さあ、こちらに示しましたのは私の、連絡先や、ウェブサイトのページとかいろいろなものが載っています。ここにアクセスしていただきますと、私の方に、コネクションを持つことができますので、ぜひこちらに、アクセスしていただければと思います。そして、皆様の動物のトレーニングの旅、まだまだ終わりませんので、ぜひ、ご一緒に旅を続けさせていただけたらなと思います。さあ、それでは、質疑応答の方に移っていきたいと思います。今回の内容でも構いませんし、それに付随するまた別の
内容でも構いませんので、チャット欄の方にお書きください。それではこれまでいただいているご質問の方をちょっと伺っていきたいと思います。まず、あゆみすずきさんからおはようございます。とても楽しみにしていました。ありがとうございます。発情期における攻撃行動がある個体への発情期間の関わりや、発情期以外に実施しておくと良いトレーニングなどありますでしょうか？ミーアキャットと生活をしています。それは大変ですね。はい。2歳のメス、発情期による噛みつきを3回ほど経験してしまっています。あらららら。発情周期などが分かりづらく、普段の様子と違うと感じるときは執着しやすい腕などを絡ませないように対処しています。Okay, we got the one question from Ayumi. And then she live with the meerkat, 2 years old female. And then when they get the heating, then the meerkat bite her 3 times already. And then it is very difficult to find out when is a heating time. And then she tried not to, put her hands around if the situation or behavior is different with the usual one. So is there any training that we can do when she's not on heat? Or is there any way that we can, how we can, hold on, let me think about it. How we can treat the animal with the attacking behavior on heating? Yeah, so for me, whenever I see aggressive responses, that usually is a signal that the animal wants distance as a reinforcer, right? So that goes back to, if you look at the tiger video, remember where I was approaching and retreating on calm responses with the tiger? So I think about applying that kind of strategy. So I want to teach the animal that they don't have to use attacking to get me to go away, that calm responses work to get me to go away. So, you have to identify the conditions under which it's going to occur and then create a situation in which the animal can be successful. So you have to start under conditions in which the animal can give you calm responses and remove yourself for those calm responses. So the animal learns calm will get you to go away. So I know you can see on this slide, I have, this program here, animaltrainingfundamentals.com. I do a lot of courses on how to apply that in great detail, because that is one of my passions, is teaching people how to apply that properly, because I think it's an underutilized procedure for helping people address aggressive responses and fear responses, to be honest. Okay. はい、あゆみすずきさんからいただきました。ありがとうございます。ですね、発情期における攻撃行動がある個体との関わり方ということなんですが、まずですね、攻撃行動があるということは、その動物が何を考えているかというと、距離が取りたいということだと思うんですね。で、虎の動画の時思い出していただきたいんですけれども、やり方は同じようにすることによって、攻撃行動をしなくても相手がどこかに行くんだということを動物に理解してもらう。つまり、穏やかなですね。穏やかな行動をしていることが、私とその人の距離が離れることにつながっていくんだという、必ずしも攻撃行動をする必要はないですよということを、動物に伝えることができるのではと思います。それからいろいろな条件や環境を整えることによっても、そういうことを動物に学んでもらうということが可能になってきます。で、今ご覧いただいている、スライドですね、左下のところに紫色のアニマルトレーニングファンダメンタルズ .com というのがあると思うんですが、ここで実はバーバラさんはたくさんの動画を使ったコースをですね、用意されています。で、これどうやったら適切に、そういった攻撃行動を持つ動物への対処ができるのかですとか、そういったことを、人々に伝えること
が、したいということですので、ぜひこちらの方にアクセスをしていただいて、いろいろな例を持ってですね、いろいろな対処の仕方を学んでいただくこともできるのではということでした。Okay, so the next question is about the reinforcer. So sometimes we can see that only one reinforcer, but sometimes you have many more reinforcer. What is the difference? Well, it's important to remember that many things reinforce behavior. It's at the same time. It's not just one thing. The thing that we may select might be something that will work in a training session, but we call that, I don't want to get too technical, but we call that the contrived reinforcer. But there's many things that are impacting a behavior at the same time. So don't get too concerned that only one thing will impact a behavior. Many things do. So like in the example with the meerkat, the real reinforcer was that the animal wants distance, right? So we often have to ask ourselves, what does the animal really want? And always keep in mind that many things are influencing a behavior at the same time. So don't get stuck on just one thing. So the number of reinforcer is not a big deal. Well, it could be many things. Yeah, and it also depends on the situation. So we cannot decide in this situation just only this, not like that, because we have to think about and then observe the situation of the animal. Right. So to get fancy, the best thing to look at is what we call the functional reinforcer. So what do you think the animal really wants in that moment, as opposed to like when we talked about the parrot screaming? Is the parrot screaming for food? Probably not. The parrot's probably screaming because it wants your attention. And like when a dog is jumping up on you, is the dog jumping up on you because it wants food? Probably not. It probably wants your attention. So if you wanted to teach a dog that it should sit when you walk into the room, then the reinforcer you should give it is attention, not really food, because that's what it really wants is attention. Okay. So an important question to ask yourself when you're training is, what does the animal want for doing behavior? What's it trying to get? Is it trying to get distance? Is it trying to get attention? It's not so frequently that it's actually doing these behaviors for food when we train. Often when we train, we're picking something else that we're saying, well, I'm going to use this to train, but it may not be what the animal was actually seeking. Okay. はい。ですね、5人のインコのパパさんからのご質問をいただきましてありがとうございます。教科書が一つの時もあれば、何個かあげるときもありますが、その違いは何でしょうかということですね。例えばトレーニングをしていて、強化する行動というのがあるんですが、その行動にはいろいろなものが影響しています。一つではありません。例えば、先ほどのご質問のミーアキャットの例であれば、距離が本当に欲しいものかもしれないですよね。でもこの距離以外にもきっといろいろな条件が関わってくると思います。で、ちょっと専門用語を使わないように、話すと、動物が本当に欲しいものは一体何なのか、それをよく、見ていく必要があります。例えば、大きな声でずっと泣いているオウム、これはご飯が欲しいんでしょうか、もしくは、ただ人の興味を引きたいだけかもしれません。そして、あなたに飛びつく犬がいたとします。この犬は本当はご飯が欲しいのではなくて構って欲しいだけかもしれません。ですから、お家に帰った瞬間に犬が飛びついてくるっていうようなことがあったときには、例えば犬がおとなしく、飛びつかずにいてくれていたら、たくさん遊んであげる、たくさん撫でてあげる、たくさん構ってあげる。それが本当は犬が欲しいものかもしれないですよね。ということで、重要なのは本当にその動物は何が欲しいのかということを考えることです。それは必ずしも食べ物ではないかもしれないですよというお話ですね。
はい。それから5人のインコのパパさんからもう一つご質問いただいてます。ありがとうございます。聴覚障害、聴覚過敏のある動物にはどうしたらいいでしょうかということなんですが、So the next question is, the animals that is deafblind, then how you can do the training, or they have, how do you say, they are very sensitive to the sound. How you can train those kind of animals? Animals that have disabilities? Is that what the question? Yes. So the one is the deaf dog or a deaf animal, and then the Yeah. other is the too sensitive for the sound. Yeah, so so there I do have a live stream. If you can see my YouTube link right here. Okay. If you so go you can put the can you put the URL on a Zoom chat? Then I can put that on a YouTube chat. Yeah, let me I'm going to find the exact link. I have a I did a live stream on training animals with disabilities, so I can look that one up and share it with you. And yeah, and I then think that we can put that on our YouTube explanation area. okay. So maybe later you Okay. can send me the URL and I will share that. Okay, yeah, I Yep. can look that one up. I just shared a link in the YouTube chat for a free course that I Oh, you- have that also did it? talks about the functional reinforcers that Okay. was asked previously. So I just put that in there. But maybe when you're explaining about the training animals with disabilities, I can look for that link and find that and share that. Okay. And then is there any special for the sensitive animal for the sound? Well, I mean, it's just about, you can train in a quiet space. You can get clickers that are quiet. They sell quiet ones, and you can also muffle them, with like wash, towels, make them quieter as well. I mean, with any animal I work with, I'm always just careful about what we call the ethology of the species, as well as the individual needs. So you always change and adapt to meet the needs of the species so that they are more comfortable and relaxed, and then they are open and receptive to the training. So so that's just about creating an environment. And so I think all animal training is about the trainer having to be creative and adapting so that the animal can be comfortable. So that's actually kind of the fun part of training, is figuring all those things out. Okay. But again, that live stream, I'll look for the link, but I think that will be really helpful with ideas, because it is kind of a general, it provides general suggestions. Okay. はい。それから5人のインコのパパさんから、いただきました。途中でいただいたご質問ですね。ありがとうございます。聴覚障害、聴覚過敏のある動物たちにはどのようにされていますかということなんですが、聴覚障害がある、動物へのトレーニングについては、以前ライブ配信で、行っているので、そちらの URL を後でこのライブ配信の概要欄に貼っておきます。ですので、そちらをちょっと見ていただけたらということでした。それからですね、聴覚過敏のある動物にはどうするかということなんですが、これは、聴覚過敏があるなしに関わることではないんですが、個々の動物のニーズに合わせていくということが、まずトレーニングとしてはとても重要だと思います。そして、動物がリラックスできる、そういったトレーニングの環境を整えていく。そしてその上で動物がトレーニングに快適に参加ができるというような状況を作り上げていくということが、大切なのではないでしょうか。そして、このトレーニングの環境を整えていく、この段階もとても、楽しい段階なのではというお話でした。Okay, I found the YouTube link for the training animals with disabilities, so it should be in the chat there. Okay, hold on. Let me find it. Is that on chat on Zoom or on a YouTube? I did a chat on YouTube, but if you want really, to see it, I cannot find it out. Oh, is it not showing up? If I get out of the screen share, I can put the Where did you put that on a live streaming chat box? Yes, I put it on the live streaming chat. Is it not showing up?
I don't know. On my side, I cannot see it. Oh, も okay. もしですね、今、You may have to URL ask. を、Yeah, I'm asking. もしですね、URL を今、バーバラさんチャットボックスに貼ってくださったようなんですが、すいません、私の方はちょっと見えていないんですが、皆さんもし見えていたらコメントで教えてください。Okay, we still have more questions? Is it okay? It takes long for you. I'm sorry. Oh, Okay. I see next. Yep. ジルミルさんからいただきましてありがとうございます。様々な動物のトレーニングを見せてもらいましたが、どの動物もトレーニングはできますか？できない種の動物はいるのでしょうか？ So the question says that is there any species that you cannot train or any of the, animals are possible to train? That are not possible to train. Yeah, I get that question a lot, and I guess so. I just don't know of something that you can't make some progress with. You may have to come back at another time, but yeah, there seems to always be some progress to be made. Mm-hmm. So maybe it depends on the method or the situation or the individual or many conditions are totally different. So right. Sometimes it's just about conditions, and changing the environment so that the conditions are more suitable so that the animal has the opportunity to be receptive. But yeah, I mean, the animals are always capable of learning. Yeah, but from your experience, is there any specific species, not individual species, that you can train? I don't think so. I don't think so. Yeah, Okay. I don't think so. I know. I think that you get tons of this kind of questions. はい。ジルミルさんからのご質問ですけれども、トレーニングできない動物というのは今までの経験ではいなかったんですけれども、ただ、条件を整えたりとか、環境を変えたりとか、あと、この時うまくいかなかったから別の時にもう一回やってみるとかですね、いろいろな形で、何らかの、なんて言うんでしょう、進捗はあった。という状況にはなっています。今までやったことの、経験したトレーニングの中で、全くこの個体ではなく種ですね、に対してできなかったという経験は終わりではないということでしたので、いろいろ手を変え品を変え、いろんなことを変えていくことで、可能性を高めていくということですね。はい、それから次のご質問に参りたいと思います。ロケットポチさんからいただきましてありがとうございます。同じ動物ですが、日頃から積極的にコミュニケーションを取る方針の園と、トレーニング以外ではかからないようにしている園があると知りました。トレーニングを行う際にどちらのやり方が良いのでしょうかというご質問です。So the question is about the zoo animal training. So this person got to know that some of the zoos they try to have the communication with animals very actively, even it's not a training. But also there are other zoos that they try not to, communicate with animals except training. So training is the only one situation that they communicate with animal. So which situation is better? I'm not sure I totally understand the question, but okay. So but I would say that, in general, if an animal is aware of your presence, they are learning. So whether you are intentionally setting up a training session versus just, being in the area, the animals are learning, whether you are intentionally trying to teach something or not. So my recommendation is having an awareness of behavior science will always help you in the long run. It's always a good idea to have this information. So always need to observe the animals as much as possible. So you can understand how we influence behavior. Because you're impacting behavior whether you're trying to or not. I see. So maybe the question is,
like, the keepers get very closer to the animals, even not in the same area or not. But some of the places, they try not to be so close to the animals and they just get closer just only for the training session. So like be very Yeah, but even if they're going out there to feed and clean, they're impacting behavior. So they may not be doing it. They may not be doing a formal training session, but they are still influencing behavior in their day-to-day activities. So understanding how behavior is influenced via these principles, via these learning processes is a really important tool that all of us would benefit from understanding, because it will make a difference in the animals' lives, whether you are trying to train specific behaviors or not. It will help you improve the welfare of animals, regardless of whatever you're trying to do or not do with animals. Okay, thank you. はい、ロケットポチさんのご質問ですけれども、この、関わらないようにしているというのが、ちょっとどういう意味なのかということで、バーバラさんおっしゃっていたんですが、例えばですけれども、動物が展示場にいて、そして飼育員が、寝室の中を掃除するという状況があったとしません。そういった状況でも、その寝室の中を掃除しているということは、多分おそらくそこに人がいることは動物は分かっているので、それによって影響ももちろん動物の行動に出ます。ですので、コミュニケーションを取る、取らないではなく、どのような行動が動物にどのように影響を及ぼしているのかということをまず理解することがとっても重要です。そして、そのトレーニングに、どちらがいいということではなくて、どんなことでも人がやっていることというのは動物に影響があるということをご理解いただければということです。Okay, so I will read the next question. MI さんでよろしいでしょうか。はい。we got the comment that some people say that so yeah, they also cannot find your link. But I put I'm going to add it to the chat here for you in the Zoom. Okay, sure. But I think that I already put your link to yourfoundation.com. So some of the people already go to that link. Okay. So, yeah. Okay, let me. Okay, so. And I'm going to find the training animals with disability one for you right now too. Okay. はい、今ですね、チャット欄の方に、リンクを一つ送らせていただきました。こちらですね、にいろんなことが書いてありますので、ぜひ、そちら見ていただければと思います。5人のインコのパパさんから概要欄からチャンネルは行けますが、バーバラさんがおっしゃったリンクには行けなかった。So they can go to your website, but they cannot go to the things that you mentioned. So it looks like they have to be the membership. So some things are, there's a membership required, but the link that I sent that says free additional resources, that course is available for free. And that talks about some of the things that I mentioned, like the functional reinforcers that we discussed. Okay. はい、ですね、今、私どもの動物園のアカウントで貼らせていただいたリンクの先にあるものは、特に会員にならなくても無料でご覧いただけるものが載っていますので、そちらをご覧いただければと思います。もちろん中には会員にならないと見れないものもあるということですね。はい。And the YouTube video is free. Yeah. はい。それからですね、バーバラさんの、チャンネルでは毎週、so that's every week, right? You have the live streaming? And then those go into the membership program where they're more, organized. So you just have an introduction on a YouTube, and then if you want to go further, you have to get some membership. Well, they can watch it for free. That if they want to participate live, they can watch it live, and then it stays available for like a month, and then. And then I show like a preview for, and then it goes into preview mode, and then it goes into the membership. So I see.
はい。ですね、YouTube でも、ライブ配信を定期的にされているので、そちらでご紹介した内容をもっと知りたい方は、そちらのメンバーシップの方に入っていただければということなんですが、メンバーシップも最初は、無料で入っていただけて、あるところから、有料になっていくということなので、ぜひこちら利用されてみてください。But people say that it's all in English. I know, I'm sorry. But maybe can they turn on the translate? I know, or subtitles? I saw for some things. I for think that's the for YouTube. automatically one. Yeah. Yeah, for YouTube at least. Yeah. And Vimeo. A lot of my videos are Vimeo, so those can okay. maybe do subtitles. Yep. はい。YouTube のライブ配信も全部アーカイブが残っていますし、またそれから Vimeo とですね、Vimeo というサイトさん、動画のサイトさんあるんですが、YouTube もそちらに Vimeo さんも、両方自動で字幕がつくようになっていますので、ただね、ちょっとこれ自動なので、ちょっと内容的にちょっとって思う時もあるかもしれないんですけど、でも大体の大まかな内容というのはおそらく理解していただけると思いますので、そちら使っていただけると、嬉しいなと思います。So, are you still busy? Can I go to the next question? Can I? Oh, yes, yeah. Okay, okay. Okay, I will read that in Japanese first. はい、MI さんからいただきました。犬に関わる仕事をしています。途中から見始めました。そうですか。これアーカイブ残りますので、そちらもご覧になってくださいね。嫌がらない子には食べ物を食べさせながらハーネスをつけたりブラシをしていましたが、やはり嫌がらない場合でもそのようなやり方は避けていくべきでしょうか。これは、あれですかね、ずっとご飯をやり続けるということなのかな。ちょっと聞いてみますね。So, this person is working with dogs. And then she started watching this in the middle of this live streaming, so she might lose the first part. So when they try to put the harness or brushing, then they use so they keep they keep animals eating during doing those kind of things. And then so if the animal is okay to be done that, so by brushing or something like that. But even the animal is, even the animal is okay to have brushing, but we should stop this kind of way. Am I make sense? Well, I guess the question is if you didn't feed, what would the animal do? Okay. That's what I would ask. I mean, okay. Yeah, I mean, you have to look at, it's hard to make a comment without seeing the actual training, to know exactly how the animal responds to it. In the video with the donkey, what we want to work towards is that the brushing feels good and that eventually we don't use the food. Yeah. It was just that the donkey was afraid of the brush, and the procedure we used made it so that the brush was no longer scary, and that the brush was going to be the good thing, and that the food would no longer be a part of the behavior in the end. But this person say that animals like it, not be afraid, or they are okay with brushing. So even they are okay with it, but they need to do better to not keep animals busy by eating. I guess, again, I don't have the video. I don't have video, so I don't know. The question is, if the animal is okay with brushing, then I to me, that would be the more natural reinforcer. The food is what we would call a contrived reinforcer that is helping you get the behavior. If you don't need it anymore, then I would be using what would be the natural reinforcer. That would be my end goal for that behavior, is that the animal enjoys brushing, and I don't need food to reinforce brushing, that the brushing itself would be the reinforcer. Okay. はい。MI さんのご質問にまず、そのご飯をあげ
させながら、ブラシをしたりしているということなんですが、じゃあこのご飯がなかったとき、動物はどうするんでしょうかという質問がまずありました。まずそれから、この手のご質問にお答えするには、まずその動物の様子を動画などで全く見ていないので、例えば嫌がらない子と書いてあるんですが、本当に嫌がっていないのか、それはわからないですよね。ですので、ちょっとお答えが明確にはできないんですけれども、例えばちょっともしかしたら山井さん途中からご覧になったということなので、後でアーカイブご覧いただければと思うんですが、ロバでブラシを怖がっているロバへのブラッシングをどうやってやっていくかという動画をご覧いただいたと思うんですけれども、あの場合であれば、ブラシをすることは気持ちいいんだ、ブラシが当たると気持ちいいんだということを理解してもらうということもあったわけですね。つまり、そのハーネスをつけたり、ブラシをかけるということが、ブラシをかけること、それ自体が気持ちいいということが理解してもらえば、それが自然な教科書になっていきますので、そこにご飯は必要ないという状況になっていくわけですね。こうしたことを目指す方がいいんじゃないかなというふうに思います。ということでした。それから、ジルミルさんからスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat. とても有意義な時間でした。最高のクリスマスプレゼントありがとうございました。よかった。バーバラさんの動画もぜひ見せていただきます。また、小賀水族館さんでもアザラシのトレーニングを分かりやすく解説した動画を何本も YouTube に上げてくださっています。そうなんですね。はい。まだ見たことない方はそちらもぜひ見ていただきたいです。ということでありがとうございます。So we got a super chat from Jiromiro-san and then she said that this is the best Christmas present. Thank you so much. Oh, that's very nice. Thank you so much. Okay, so I think that we answer all of the questions. So is there any message from you to the audience at the end? Oh, well, just thank everyone for coming. And I can't believe everyone stayed so long on this day. So it makes me feel very happy that people even want to hear what I have to say. So I'm very grateful for everyone's attention and I hope they enjoyed it. And I look forward to seeing everyone in person someday. Oh. はい、皆さんに、バーバラさんからの最後のメッセージということでですね、いただきました。皆さん本当に長い時間、長丁場にわたってですね、ご覧いただきまして、本当にありがとうございます。このような機会を待ってたことを本当に嬉しく思いますし、いつか将来皆さんと、実際に対面でお会いできたらとても嬉しいなと思います。本当に最後までありがとうございました。ということでした。Oh, I didn't realize that you have the URL for the disabilities animals. Hold on, let me share that. What did you want to share? No, I forgot to share that on a YouTube comment. You already put that on a Zoom, right? はい、今ですね、皆さんの、チャット欄の方に、先ほど5人のインコのパパさんから、ご質問がありました、聴覚障害のある動物に対する、トレーニングどうすればいいですかというご質問があったんですが、こちらの URL の方で、バーバラさんが、いろいろとお話ししてくださっていますので、こちらの動画をですね、字幕オンにしてご覧いただければと思います。Oh, we got a comment from Rocket Pochi-san that thank you so much for answering many questions. It's so fun. Well, thank you. No problem. Okay, so thank you so much for a great Christmas present. I think that people are very happy with it. So, 皆さんOh, we got one more super chat. Let me read it. マルモさんスーパーチャットありがとうございます。動物たちが取るべき行動を理解していく様子にとても感動しました。彼らの知性の一端を見せていただきました。最高のクリスマスプレゼントでした。ありがとうございます。Okay, we got a super chat from Marumo-san and then I was so moved with the step by step how the animals learn to do what kind of the behavior, and then we saw that how clever they are, and this is a very best Christmas present. Thank you so much. Oh, very sweet. I see all sorts of comments coming up now, and I have no idea what they say. And but they look happy.
Yeah, everybody said that. Thank you so much. And then also, and also the Pichu Choco-san says that if it's good for the animal welfare or not, it's a very good point for it. Yes, for sure. Makes us all happy then. はい。 Awesome. ということでですね、長い間やってまいりました。こちらのイベント、この辺で終わりにしたいと思います。2時間半のイベントにお付き合いくださいまして、本当にありがとうございました。Thank you so much, Barbara. Have a great evening. All right. Thank you to everybody. Okay. Thank you Thank you, so much. everybody. Thank Bye-bye. you.